Horasma di hita saluhutna. Adorak somarsaur hita dohot hata nitu hata, jumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu dohok dame na sian di bata ama, dohok sian anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata nitu hata nagabe turpuk jamita di partangiangan di bagasa tikion, tarsurat do di Markus 4 ayat 75 sahatu 40 sada. Ujaha majo isi niturpuki tutonga-tongata. Jala tapetihu ma di bagasar rohat tabi songonom ma didok. Jadi laos dinasadari i dungbot ari didok matu nasida. Beta merparau mahita tu baribaan. Jadi di palahu nasida mana toropi. Di jakom maibana songoni tu bagasan parawi. Jala adong dope akka parau na asing udur dohok nasida. Dungi masama haba-haba na gugu situtu. Jadi disapakom ma akka galubangi tu bagasan parawi. Maradu digohi parawi. Namudum do anggo ibana di atas halamulu sada. Tartukan pudi-pudi ni parawi. Gabe disungguli nasida nama ibana. Didok ma tu ibana. Ale guru. Dang disari horrohap pitamago. Jadi hehe ma ibana. Honahata ma alugui dibahen. Didok ma tutawi. Sik ma. So. Jadi soma alugui. Jala menak situtuma. Laos didok matu nasida. Buasa songoni biar rohamuna. Dia do ubahe suada hapor siau dihamu. Jadi hata hutan situtuma nasida. Jala masih padoham ma. Halak dia do on. Guru do na do hape alugu roditawi. Ima sahakna. Dongan sahapor siaun di bagasan Tuhatta Yesus. Duksidung Tuhan Yesus mengajari akan natorop ujui, ima dina mamaritahun harajau ni debata, di topi ni tau Galilea, ditugihum ma akkasisianna, manaripari tawi, manang bertolak ke seberang. Marparau manasida, huhut manadikon akka natoropi. Alai dina manaripari tawi nasida, masama haba-haba nagugu situtu. Mergelubang matawi. Nian di sebahagian akka sisiani, dang hal na jarang bisa sitongna, mulu mengadupi haba-haba doh galubang ni tao. Ala berlatar belakang pardeke, manang nelayak yadu deba. Sian nasida adorang sugabe sisian ni Yesus. Huroha asingdo haba-haba doh galubang namasa dina sahalii. Tuksumalid duguguna. Maradu digohi ay parawi. Marnida namasai mabir manasida. Totu bui dorotu pikiran nyaka sisiani. Naing mau nama tokin nai parawi. Jalahira talpe tu hamatian nama di rohana sida pakorhon ni haba-haba nagugui. Dibiar ni rohana sidai didungoy nasida ma Yesus. Natongum modum dihalangulu ni parawi manang diburitan perahu. Ra ala nang luja mangajari natorop di nasadari i, gabe disangahum mamudum di parawi. Didok sisianima, ale guru, dang disari horrohap pitamago. Guru, engkau tidak peduli kalau kita binasa? Dungi hehe ma Yesus, honahata ma alugui dibahin. Didok ma tutawi, sik ma, so. Jadi soma alugui jala menak situtuma. Ia pun bangun menghardik angin itu dan berkata kepada danau itu,
diam, tenanglah. Lalu angin itu reda dan danau itu menjadi teduh sekali. Marhuaso do Yesus pasohon haba-haba dohok galubangi. Uduk do saluhukna tuhuaso ni Yesus. Dung menak haba-haba dohok galubangi, didok Yesus ma tu sisiane. Buasa songoni biar rohamuna. Dia do ubai suada hapor siau dihamu. Dihirim Yesus donian lematoras hapor siaon niaka sisiane. Hape tong do pe ganggu hapor siaon nasida. Atik pe rap do Yesus do sisiane. Donga sa hapor siaon perdalanan ningulut taipe buido digobarhon songon akasisian namar parau di tonga-tonga ni tao manang laut na bidang. Nasipata ikum mengadupi haba-haba dohok galubang. Ima marhite hamamasa niak kahamaolon manang hasusan ningulu. Gabi say dihaliangi biar ni rohai mangulutta. Sipata ala ni balga ni galubang ningulu naso marhaujungan ni dope ulu dora tok tubuh tu pikirat tamadok songo padohan ni sisiani naso disari horroham doa Tuhan disitaunoki budora tubuh tu pikirat tamadok si songoni manang akka padohan na asing na sumatdusi donga saha porsiaon anggo haba-haba dohok galubang ningului tumanangisi pe bui doro. Tunamora manang tunapugus. Tunaringgas marminggu manang tunalosok. Tunaburju manang tunatakang marroha. Doh akan asing dope. Artina dang marnida buhi haroro ni haba-haba dohok galubang ningului. Songo diturpukon gari tuak kasisian naung rap dohok Jesusipe tong doro haba-haba dohok galubangi. Narikok noaing bohado hita mengadupi. Borhat siat turpuk jami taon disungguli do hita sudi. Asaroma hita tutuhani. Aitu duh wasona laho pamenakon akaragam ni galubang ningului. Marsigatung jala marhaposan tutuhani mahita disaluhut perdalanan ningulutta. Jala dipapos dorohata. Nakpe sutaida Yesus secara perdagingon. Alai rapon dohotita do ibana. Dungodo ibana madungani jala mangaramoti hita. Ibana ma tahaposi. Jala tapangasahon disaluhut perdalanan ningulutta. Unang pikiran do gugum sabing pangasahon. Manang hamajuon ni jama sinwaing. Ay manang buhape hamajuon ni jamanon terbatas do kemampuan ni. Alai mangasahut Tuhani. Lobi sian natapatupa. Manang lobi sian natapikiri. Tuk do huaso ni Tuhani patupahoni dihita. Aidanga dong nasutar patupa debata. Lukas sada ayat 37. Naing ma takkasi suan dingulutta. Asa unang biar nirohai. Nasai makkaliangi ngulutta. Adong do kata bijak noksomal tabigi didok. Badai pasti berlalu. Artinya segala persoalan akan berlalu. Ido tong natahaposi. Molo say marsigatung tutuhani.
songon alugu dohuk galubang ni lauti menak dotong ditikina atong roma hita tutuhani di bagasan akatangyakta dohot parsobauta talugahum ma parau ningulutai rapot tuhani di bagasan haporsiaun natugu ibana ma naseta pangasahon ai guru di huasona do pademakon akka haba-haba dohuk galubang ningului. Amen. Martangi yang mahita. Muliate mali Tuhan dihatam nauku bigi hami. Dongani jala urupi mahami. Mamulus akka haba-haba dohuk galubang ningului. Ai guru di huasomdo saluhu natinopami. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami. Amin.